Улуус баһылыга Алексей Иннокентьев көҕүлээһининэн нэһилиэнньэҕэ буор-босхо тыһыынча төбө сибинньэ оҕотун түҥэтиэхтэрэ. Бу саҕалааһыны улуус депутаттара өйөөн, оройуон хааһынатыттан уон мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Эрдэттэн сайаапка хомуйан сибинньэ оҕолоро күн бүгүнүгэр диэри Дьокуускай Мархатыттан кэлэ тураллар. Бу түргэнник ситэр салааҕа баҕалаахтар буор-босхо тиксэллэр. Сибиир диэн хааччахтаммыт тэрилтэ кытта дуогабардаһаммыт биир тыһыынча бастыытыгар биир тыһыынча төбө хибинньэ оҕотун ылан аҕалтара сылдьабыт. Билиҥҥи туругунан нэһилиэктэринэн 446 төбө түҥэтилиннэ, 553 төбө билигин кэлэ турар дьэ кэлиэхтээх. Баҕалаах элбэх. Онон бу бастакы хуруттарбыт туохтарбыт биир биир ыалга биир среднем биирдии төбө тиксэр. Билигин биһиги Каска уонна бройлер курса эмиэ заявка хомуйа турабыт. Скороспелая эмиэ отрасльга киирэр бу. Заявка хомуллан эмиэ кэлиэх аҕалтарыахтаахпыт. Оччотугар бу эмиэ хибинньэ курдук эмиэ босхо түҥэтиллиэхтээх нэһилиэнньэҕэ да? Бу чэпчэки сыанаҕа субсидированнай. Бу хамсааһыҥҥа биһиги операторынан биир крестьянскай хаһаайыстыбаны оҥорбуппут. Кини биһиги отчуоттуур. Нэһилиэнньэ отчуоттаабат. Дьиикимдэ олохтооҕо Борис Корякин сибинньэ оҕотун ыларга сайаапканы биир бастакынан биэрбитэ. Болдьоммут кэмҥэ нэһилиэккэ сибинньэ тиинилээх массыына кэлэн, Борис саҥа туттубут хотонун саҥа олохтооҕун түргэн үлүгэрдик кэлэн ылан оннун булларда. Тыа сирин олохтооҕо улуус өттүттэн маннык көмөҕө тиксэн үөрүүтэ үгүс. Сайаапка биэрбитим, ол босхо биһибинньэ биэрэллэр диэммин. Онно биэрэн ити уолбукка иккиэн бииргэ иккини ыллыбыт биир ыалына. Олох туһалаах баба диибин. Ити курдук эссе туохтуу тураллар буолла олоҕу үчүгэй буолуо этэ хаһаайыстыбада туоҕа элбиэ этэ буо. То хотонноохтор ылаллар, то хотон оһуохтардааны хотонноохтору кытта кыттыһан ити ылаллар, угаллар барыта бииргэ. Адыам уйаларын ине эрдэттэн бэлэмнээбитиҥ? Эрдэ бэлэмнэ. Истамга кэлэн иһэллэрин истаммараммын эрдэ бэлэмнээбитим. Ото хайдахтар быһылаах эбиннилэр турук? Эй, үчүгэйдэр. Оһуобайдар. Билиҥҥи ыарахан кэмҥэ тыа ыалын экономиката бөҕөргүүрүгэр чөл аһынан-үөлүнэн хааччынарыгар бу дьыала төһүү күүс буолара саарбаҕа суох. Улуус салалтата инники сылларга сүөһү иитиэн баҕалаах ыалларга эмиэ босхо түҥэппит ньирэйдэрэ сүөһү төрдө буола сылдьаллар. Эбиитин бу хайысханан быйыл нэһилиэнньэҕэ чэпчэтиилээх көтөрдөрү атыыга аҕалыахтара. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.